Kıyılarında göreve çıkmış 4 gemiden oluşan filosunu ziyaret. Şu an Fish River Canyon'a doğru gidiyoruz. Güzel bir spottan dünyanın en büyük ikinci kanyonu olan Fish River'ı göreceğiz. Ama burası çok güzel. Bayıldık biz buraya. Ben de çok bayıldım. Bundan sonra buradayım zaten. Evet, nefis bir yere geldik. Zaten benzin lojistiği de güzel. Helikopter indi demin. Gördün mü? Göreceğim şimdi. Bak şurada pervanesi. Evet. Soruyorsan, Hayır, senin için soruyorum. benim için sorarsan tabii ölüyorum, parçalanırım, mahvolurum. işte dedim. onu merak ediyorum. Mesela disco yaptım ben bir tane, 2 sene işte.